Banyak tasuk nak gadis kini, Baju seksi pakai rok mini. Kau alis nato baju ku api, bibir bagian doa tawani. malai yang dari lenggak-lenggoknya, Ujang malie panjang kapalo. Cantola lupo adai agamo, mula dek gaya kurang badoso. oi anak gadis Lanjong gadang jasa murika. lagaknya kurang, Jagolah aing birang-birang. Harapku diri yang sampai hilang. Ayang cupundo janta padayo harat mohanyo mambuek kuto ingeklah anak jangan sampai lupa. Sasaku dian indah bagulo. Sasaku dian indah bagulo. Iya, tanya lupa jo adai, lupa jo diri, lupa jo agama. banyak juga yang menjual diri. Betul. Orang banyak ini tahu di wow alif tadi dari mana tahu nyoro. Uye lagi sudah lah sekali ya wak kerja. Lepas ya kepegangan. Oi anak gani dan julung gadang, satu ikan bagai murah, jago